Ragazzi, prossimamente il nuovo lavoro di Nando Mariano alla number one Oship. Stai ascoltando in anteprima, eh? Più bella ancora, chiamala e caccia questi Su Radio Onda Verde, prossimamente. Non ti faccio aspettare, Nando. ma currallo a sa, e non ci Vai, va. pensa più, è innamorata di te, e sta aspettando una Vaffa, non fai più. telefonata. Chiamala! In te va a e ti senti più libero. Ragazzi, prossimamente, come intitolato il lavoro discografico? Io come te. Io come te, ragazzi, io, noi, io, voi, io come te, Nando Mariano Live, con un totale, number one. Amore mio, saluta gli amici di YouTube. Ciao! Ciao! Ciao!